buntag sa tanan. For today's video, i-flex lang nako ang amo ang munting payag. Og yes guys, happy kayo ta kay nasugdan na gyud ang ato ang dugay na kaayo nga pangarap sa kinabuhi. Sugod sa amo ang pag-ipon sa ko ang partner. Grabe jud namo nga pangarap guys. Nga unta makabalay mi og karon amuan na gyud siyang nasugdan. Uban sa ato ang mga hard work og mga pag-ampo, mao na gyud ni siya karon guys. Og mao ni siya ang update sa ato ang munting payag. Sabi guys, makalipay lang gid kaayo nga sa kadugay-dugay ninyo nga sige og pangabang og karon inyuhan nagyong nasugdan ang inyuhang mga pangarap sa kinabuhi og sama sa amo nga sige lang og pangabang dili lang gid ta mawad-an og pag-asa guys kay moabot jud ang time kung ihatag na gid sa Ginoo kung para na gid sa inyuha ihatag gid niya guys same ani sa amo karon wala jud mi nag-expect nga makapatukod mi og payag this year bisan pa sa mga daghan kaayo nga trial sa kinabuhi nga amo ang naagian pero ang tanan guys kaya kaayo natong lampasan og dili jud ta magpaapekto sa mga trial sa kinabuhi kay ang tanan trials guys naadjud na siya kasolbaran og thank you so much Lord God for all the blessings og thank you pod kaayo sa ako ang habi nga grabe jud kaayo siya magwadwad og trabaho para mabuo lang gid ang amo ang pangarap since sa una pa gyud guys thank you so much habi and thank you kaayo sa mga gatrabaho diri sa amo ang payag guys thank you kaayo sa ilahan ninong lolong sa iyahang mga kauban sa ilahan ni Yokyok og sa tanan-tanan nga gatrabaho diri guys ug ubanan sa ato ang teamwork kay ang teamwork jud ang importante sa ato ang trabaho ug uban sa tanan nga nagtrabaho diri ato gini silang ayuhon guys kay dili jud ta pwede magpagawa sa ato ang gipangbati diri nga side nga unsa ba diha guys char lang og uban sa mga tinuhuan sa mga katigulangan guys gibuhat pud nato ni ang ilahang gipabuhat sa ato guys wala jud ko kabalo kung para asa-asa na siya basta nagsunod ra gid ko sa sugo sa panday ani nga side naning pagasugda ng horem-horem or remos ug uban pang mga kuan ug unta swerte ta daring balaya pohon-pohon kaloy-an sa Ginoo og gituman lang gid nako nang giingon dira sa panday guys wala jud koy hanaw ana unsa na akong gipangbuhat dirang dapita basta kay nagsunod ra ko guys walay mawala kung motuo ta guys kay ngano mao jud ni siya ang mga istorya sa mga katigulangan sumusunod na lang gid ta guys walay kumong ang tanan og iampo lang nato ang tanan sa kahitasan kung wadwad kita daring dapita guys bahalag init na gid kay tanan na ang palibot dira wala pa gid ta nagpayong dira pero bahala na para sa pangarap go for the goal lang gid ta always guys og bisan pa sa mga trials nga atong nangaagian dili jud ta magpaapekto og kining bulak guys daghan kinang utana kung para asa na siya og tubagon ta sad mga wala pod ko kabalo og para asa na siya guys basta kay nagsunod lang gyud ko sa tambag sa panday ani guys wala jud koy hanaw unsa na akong gipangbuhat dira basta ingon nila mao daw na ang mga tuo-tuo sa mga katigulangan sumusunod na lang pud ta and thank you sa tanan nga nagtabang diring dapita paspas kaayo ni sila diri guys so mao man ni ang adlaw nga nagpatukod ta sa ato ang payag og nagpatindog sa maong poste or haligi so isip pasalamat na atay gihanda nga pagkaon diring dapita og simple lang gid kayo ni siya atong handa guys isip pasalamat lang gid ni siya sa mga gatrabaho diri so magpakaon ta diri ginagmay og mahop kalisod bagid kista na nag voice over guys oy bahala na mo guys basta mao na ni siya guys wa nako kabalo sa akong gipang istorya ako man ang malingaw aning voice over oy tungod sa kataas akong video guys balik-balik tani ako istorya diri og naa na din sila diri guys mao na ni siya ang I think ika 3 sa ilahang trabaho og paspas kayo ni sila manarbaho guys og mao na din ni siya ang forma mao ni siya ang update sa ato ang munting payag hapit na gid siya mahuman guys layo pa pero hapit na go for the goals lang gid ta always og naabot di ay si Mother Earth daring dapita og namutos na siya dira guys big fiesta guys sige ra gid siya pamutos mao gid ang talent og naapod ri akong kauban ang mga duha ka chikitings ang mga samukan nga bata pero mao na sila ang magpa-happy sa amo og sa tuang munting payag yes guys mao na din siya ang update sa ika-upat nila ka adlaw.
Laban lang gid ta always dere guys, bisan init kay tanan, ulan, basta kay go for the goals lang gid ta always dere nga side. Og sa tanan day nangutana nganong dere mi nagbalay kay layo da kuno kay sa amoa. Dere lang gid mi ganahan guys kay gusto mi og kalinaw, kahusay, kahapsay og kalipay sa amo ang kinabuhi. Mao gid na ang among pangarap guys, dili jud mi gusto og gubot nga kalibutan guys. Tanan man guro taos kalibutan gusto og hapsay og kalinaw og kalipay nga pagpuyo. So mao nang diri dayon mi guys, ganahan kay mi diri sad guys. Kay lang tawa lang na ninyo among view. Relaxing kay tanan ni diring dapita at bangkestanan siya og bukid, mga sagbot-sagbot, more on greens ang mga palibot diring dapita. So ma-relax jud kaayo ka diri nga side. O lang tawa ninyo na sa akong likod, o di ba? O kani siya guys, hapit na gid ta guys, hapit na gid ta diri na gid ni siya mahuman. So mao na ni siya ang forma karon guys. So hapon naman ni siya. So video lang ko diri nga side para lang gid nga ma-update ang mga tao diri nga mga marites. Bitaw guys, joke lang na siya guys. Para lang gid ma-update mo sa among muntig paya guys. So nangapin na sila dira nga side. Og mao na din ni siya karon ang forma guys. Sa 8 days nila, grabe makalipay jud kaayo kay 8 days nila nigitrabaho, paspas jud kaayo sila nga grupo mo trabaho. Og si kinsa man galing tong gusto magpapanday og naay gusto magpabalay dira, pwede ka ninyo kontakon ang grupo ni Nong Lolong kay update jud kaayo sila magtrabaho guys. Mao ni sila nga grupo, ang kauban pod nila Yokyok, nila Dodong og nayo Dante og naapod mi dira nga side og kanan dira sa taas guys. Mao na ang ato ang new update sa ika-10 days nila guys. Og hapit na gid siya maporma og mabuo na ato ang mga pangarap sa kinabuhi og hapit na gid ta makapuyo diring dapita. And thank you so much Lord God na ana gid ang amo ang pangarap sa kinabuhi, naghinay-hinay na gid siya og katupad. Inubanan sa pag-ampo, pagtrabaho, wadwa dinhi, wadwa didto og sa tanan-tanan nga tong mga hard work, mao gid ni siya ang result guys. Naagi ihatag ang Ginoo nga pahalipay sa inyuhang mga hard work. Basta dili lang gid ta magpaapekto sa mga trials sa kinabuhi guys, kay ang tanan normal lang gid na siya. Go for the goals lang gid ta always, no to quit. And thank you so much for watching.